gula melaka, santan, dan sedikit mata kucing ataupun sagu putih. Ini aja bahan-bahan dia, guys. Selain pisang yang tadi, saya nggak guna gula putih, guna gula merah aja. Nanti kemanisan. Udah mendidih, kita masukkan daun pandan. Itu biar wangi. Tadi saya udah masukkan mata kucing. Ini dia. Belum masak. Tapi pisangnya udah masak, guys. Kan? Udah wangi, guys. Wangi, wangi, wangi. Masukkan gula merah. Gula merah yang udah dihaluskan. Tuh. Ini masih ada buntut-buntut. Oke, kita masukkan. Semua aja lah. Saya nggak guna gula putih. Hanya gula merah. Kita aduk-aduk. Wih, angin kuat deh. Oke, sampai kalau udah nanti kita kucing ini apa masak, baru letak santan. Last. Oke, guys, kalau udah yeay, tinggal dimakan. Udah masak. Yummy.